Itu kan sama dengan perdebatan begini. Ini rungono tenan, awas kena salah. Dosa gede. Imam Syafi'i itu orang paling teliti masalah nikah. Sehingga dia mengatakan nikah itu harus ada walinya, terus harus ada dua saksi itu harus adil, walinya pun harus adil, terus walinya ditentukan harus bapak, kalau bapak mati mbah, kalau mbahnya enggak ada akhun saking. Wongnya detail, waline diatur sahite. Abu Hanifah itu acak-acakan ngomong nikah. Nikah sing wedok gelem ya wis, wali sementing izin, ra teko ngersawangane oleh ya wis. Seksi cek fasik cek keriting ya ora apa-apa. Pokoke sauni-unine Abu Hanifah terkenal sauni-unine. Masyhur seksi fasik ya ora apa-apa, pokoke sauni-unine Abu Hanifah. Penggemar Syafi'i tentu membela imamnya. Karena ini urusan duduk. Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fil ghiriha. Itu masyhur kok itu dalam asbawan apa? Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fil ghiriha. Kalau urusan kelon pornografi ini harus ikhtiyat. Artinya kalau halal harus pasti halal ya, ono wali, ono dua saksi, macam-macam. Malah yuhtatu fi ghairiha. Jadi hukum muamalah liyane ra telitilah, tapi nak urusan nikah harus teliti. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Tapi apa ki misbab? Penggemar Abu Hanifah terus ngarang kitab jenenge Man usif an nikah wa man usifah. Pokoke kitab itu digawe judul nikah versus sifah. Sifah itu zina. Mulane ning gone tiba nan rangno luhure keluarga Nabi niki mengke dalu malam satu mulut e. Kula niku akad depan niku pun muludan pondok sarang. Terus kula mboten saged akad depan. Terus kula lah nggih mun siap-siap teng muludan teng nggen kula. Di akad ngajeng niku pas wonten acara teng sarang. Terus walhasil di antara pujian para orang-orang pinter itu keluarganya Nabi itu disebut tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adamiu wa ila abihi wa ummi. Di antara kelebihan keluarga Nabi sebelum ada Islam pun sudah punya tradisi meninggalkan apa? Sifat. Bahkan Abu Lahab, Abu Jahal masih meletelah iku ora iso kowe tuh mau ana tareh ngritik Abu Jahal tukang demenan. Mboten. Abu Lahab nggih mboten. Apalagi mbah-mbah Nabi sing lancer. Wong trimo pernah paman saja ndak, apalagi mbah-mbah Nabi sing apa? Lancer kayak Sayyid Abdul kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Lah Hashim ini yang punya adik namanya Muthalib yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Mulane diarani Syafi'i Bani Muthalib. Mboten Abdul Muthalib saja, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Lah Hashim gadah dulur sing terkenal lu kali, Abdus Samsin niku sing lahirno Bani Umayyah. Paham ya? Golongane Abi Sufyan Muawiyah jenenge Bani Abdi Samsin, termasuk Sayyidina Utsman bin Affan ini Bani Abdi Samsin. Terus ada Muthalib. Nah, Muthalib ini yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Lah zaman Sugeng tiga bersaudara ini sing rukun mau loro tok, yaiku mau Hashim kalian Muthalib. Abdus Samsin mulai dhisik gak rukun men tukaran. Sampai pas iku ana wong sing wong sepuh, cara saiki wong sepuh ndarani, so anak turune itu tukaran terus. Wala-wala cerita Sayyidina Ali kan melok jalur Bani Hashim, mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muawiyah jalar ya Abdu Samsin uga Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb, Muawiyah bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Wah, iya terus tukaran. Ya terus. Tapi mereka mbah-mbahnya Nabi itu punya tradisi tarokus sifah hafalam yusibhum aruhu min adamiu wa ila abiyum. Cara orang-orang Hanafi begini cara berpikir. Kalau syarat nikah itu susah, kemudian orang susah nikah dan wis ngebet, engko nang pilihane zina, sifah. Kalau baleni malih. Nak syarat nikah itu susah, ngenteni bapake izin terus macam-macam. Engko nang syarat nikah itu susah terus wong wis ngebet, terus dadine sing salah sapa? Dadi penggemar Abu Hanifah cara berpikir ngono. Kalau baleni malih tapi aja terus lakoni, ya mau ilmu ngono. Nak syarat nikah ketat. Kayak wong nyertifikat no tanah itu kan tak akeh. Kadang wong pilihane terus mau SPPT, perkara nyertifikat entek. Akeh. Nikah iku nak kakean syarat, engko wong pilihane iku gak nikah. Apa halal kok kangelan, golek sing ora. Lah Abu Hanifah itu orang cara berpikir ngono, pokoke dekne gawe halal gampang ben yo ben rapati kangelan wong kok halal. Tapi ojo terus nglonte mboten maksude yo sing misale wali asal ngekek izin, ora perlu sing akadno. Engko syahid ya ora kudu
Adil, pokoke wong urip ngono. Pokoke dene iku pokoke gampang kabeh napa? Paham sing kula maksud. Ini penting saya utarakan karena seperti sholat misalnya. Tak dudono. Kalau saya ditanya, sholat pakai serban sama ndak baik mana? Ya baik pakai serban. Pakai minyak sama ndak ya baik pakai minyak. Siwakan sama ndak ya bagus siwakan. Tapi ini standar ideal. Tapi bayangkan kalau seluruh ulama sholat itu serbanan sih, ridaan sih. Ndak ada yang enggak. Akhirnya umat berat. Mergo polisi, satpam, kernet bis, mergo kene ngono enggak pe sholat ku pelayan sih. Boleh serban. Lah kok pemulung tengah pemulung ngape salat ya repot. Mulane Jabir bin Abdullah termasuk sahabat sepuhe Kanjeng Nabi Jabir bin Abdullah. Niku nate mara masjid. Pokoke salat di depan wong akeh. Niku gak ada serban Pak Gandung, gak ada serban, ditakok dicendel lo, jubahe dicendel lo. Ndekne iku mau salat sarongan sitok. Sarongan sitok ditalekno nang gulune. Paham ya? Iku teng riwayat Bukhari, nak teng kitab kula eling kula nu halaman 75, nak Bukhari juz 1 kula eling nak salah-salah halaman 7. Mergi kula nu nganti sana iki tesih sorokan Bukhari. Kebetulan ada anak-anak sarang yang ngaji sorokan Bukhari. Jadi selain kula sinau nggih ada yang sorokan. Terus si tabiin itu Jabir itu menangi tabiin. Nggih Jabir itu menangi banyak tabiin. Dan ini Jabir itu masuk sahabat yang sepuh sangat. Tabiin wis ora engkek. Nak sholat di serbanan, yuridaan, komplit lah paket apa? Komplit. Walhasil terus Jabir itu ditakoki. Ya sahibah Rasulillah, jenengan sahabatin Nabi mau sholat terima macak. Tapi darane di serban, go serban gitu. Ditakok tapi dicandel loh carane. Oleh muni piye Jabir ngendikane? Aku nglakoni iki jarak. Liyaroni al-ahmaq misluk, ben wong bento-bento koyo kowe ben roh. Dari liyaroni al-ahmak mislu. Sebagian riwayat itu liyaroni al-juhal mislukum. Bentuk-bentuk kayak kowe iku roh. Nak syarat saya sholat itu ora aksesoris lengkap itu. Hampir ngene ya wis. Akhirnya ulama-ulama wali songo modifikasi, ulama saiki modifikasi. Sholat itu biasa nganggo hem biasa. Akhirnya polisi sholat yang nganggo seragam. Polisi, anak pangki yang nganggo seragam. Anak pangki. Ya resikone iku akhire salat ana gambar slang. Wes ngono-ngono lah sing penting salat ora perlu golek celana cingkrang sik, ora perlu golek jubah sik. Pokoke sing penting salat. Nah, kenapa demikian? Karena seperti Abu Hanifah di Imam Syafi'i. Kalau kamu membayangkan salat ideal, oke bagus. Ada minyak, ada rida, ada jubah tentu bagus. Tapi kalau ini kamu lakukan secara massal, pasti nanti dikira ini syarat sah. Dan kalau sudah dikira syarat sah, pasti berat bagi umat. Karena umat ada yang polisi, ada yang kernet, ada yang satpam, ada yang bakul sayur. Kayak apa susahnya? Jadi akhirnya orang pemulung, gurine itu orang untuk pulungan, tapi sing nggo jubah, mbek serban. Jaga nih kalau nak tengah perjalanan. Napa? Repot. Dan itu tren yang dilakukan Rasulullah. Tren maksudnya, Nabi itu sering berkeinginan sesuatu itu penting, tapi dibatalkan karena takut masyarakat. Misalnya Nabi ngendikan, si waktu penting, mosok pangeran bu ababi abu tangi turu berrokokan pisan kayak rukun tangi turu rokokan tangi turu terus langsung sholat rokoknya murah pisan kan mampu. Normalnya yang seperti ini kan harus siwakan, harus bisa katakan normalnya. Tapi kalau diharuskan menjadi dan trennya Nabi kalau seperti itu dawuh ya laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholati. Umpama ora kuwatirno beratno umatku mesti tak wajibno. Artinya Nabi itu berkali-kali ingin mewajibkan, tapi anggere wis bangsa masakon ning umat, keinginan mewajibkan dibatalkan. Paham ya? Dengan seperti itu terus ulama mikir, ora wis ben wong sing penting salat. Akhirnya ono ulama sing nganggo hem terus, ono nganggo biasa terus. Nah, kenapa saya milih putih? Logikanya wis ora serbanan, wis ora jubahan. Saya kok jeblas ninggal sunah Rasul. Nabi itu senang putih. Ya sudah, serajubahan, giling-gilingan, sunnah Rasul itu putih. Makanya saya itu hampir gak pernah pakai batik. Tapi dia senang. Mereka larang keren. Kalau dia sering untuk seragam batik. Kayak UI, kayak putih-putih. Tapi sudah ngerti kalau enggak. Tapi kadang kalau nak tahajud tangguh. Ini seksa ini Gusti nak kalau buatan ngaram loh. Ini kalau enggak. Tapi kalau apa nganggu, uang wis aneh. Mereka nanti uang ora roh. Kalau kecuali nganggu hem putih. Kulo niku sampe nak takoki pangeran ya.
wis ora jubahan, wis ora serbanan. Sunah Rasul kekasihku apa hak sing monot. Nabi ku seneng putih. Ya wis guling-gilingan. Jadi Nabi lha ngendikan albisus siap. Kowe kudu nganggo sing putih. Fa innahu min ahabbi siap. Itu guling-gilingan. Mulane kula nu mboten nate ngangge napa? Batik. Tapi nggih kula seneng. Nah sampean sing nganggo ya seneng. Ben ketok di dhuwit. Kadang mau nganggo ya mau nutupi marate macam-macam. Jadi itu kan macam-macam. Mau tau berfaham NKRI harga mati kan nasional. Baju napa? Kalau nganggo batik itu tak eling-eling pisan pas umroh atau haji kan diseragami batik. Wah, gelem ra gelem nganggo batik. Tadi kalau nggo teng pesawat teng putih itu bareng wae rombongan sowan Nabi kabeh batikan wah matek ya. Akhirnya kalau ada ketua nih, Pak, lalah batikku rusak. Ya ora tau, Mbah. Dan dia alasan aku. Wah, batik kula pun rusak, Pak. Enggak apa-apa pakai putih enggak apa-apa. Pas sowan sing nyari atno putih malah pas batik sembrono. Cara kula. Tapi aja nut rahasia. Karena pikiran saya sederhana, mbok yo nak wis ra iso sunah Rasul sing ideal itu jangan ditinggal sama sekali. Itu sudah kaidah fikih la yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau enggak bisa ideal jangan sama. Makanya saya itu kemana-mana itu bawa sikat. Di tas saya itu ada sikat. Di kantor saya ada sikat. Minyak ya di mana-mana. Saya minyak itu lupa jumlahnya. Karena tadi, nak wis ra iso nganggo jubah ya salat itu sikatan ben ora sama. Wis batikan gak sikatan. Barokok bariku salat kukur-kukur. Wis gak ana sing sunah Rasul tok. Satu-satunya sunah Rasul ya mak madhep ngulon niku. Wis karek sitok isih madhep di ngulon nak salam ngalor sik ya karek iku tok. Tapi dadi yo. Jadi kalau baleni mele, jadi trennya ulama itu tadi mempermudah halal biar yang haram tersingkirkan. Atau seperti Imam Syafi'i, masalah buduk, masalah senggama hubungan intim itu repot. Dipastikan kehalalannya itu 100%. Makanya cara pandang Imam Syafi'i nikah itu ketat. Ketat sekali dalam mazhab Syafi'i. Sampai walinya saja yang jelas bapaknya harus adil. Ayo repot. Walimu kadang rentenir, kadang maklar pegawene bodoni wong. Salate yo lagi wingi. Donyane Pak Dene yo dintet. Kowe yo krungu kabare nek mertuam tukang ngentit donya. Lah iku nek ana kowe ra yo rasah wong walimu iku. Pasek misalnya. Gelem ra gelem Hanafi. Angger bangsa ngono wis angger ngaco apa? Mulane kula nak kadang kan ngangkatno santri padha ngalime bapak ya alim. Kadang kula gosok. Ya ini Syafi'i napa Hanafi kok kowe? Hanafi Gus mesti sae Hanafi maksudnya iku ya dilakoni ala Syafi'i tapi keyakinane Hanafi. Godoro nek anut Syafi'i waline kudu adil, dua saksine kudu rai-rai zaman akhir golek adil kang lho. Mangenan. Pol kang lho. Terima kasih.